Sténixo observait Bélixo s'approcher majestueusement à dos de dragon. L'ennemi de toujours était revêtu d'une armure éclatante, son aume reflétant la lueur bleue de ses yeux pernicieux. Une aura maléfique émanait de lui, alimentant la colère et la détermination de Sténixo. Bélixo, descends de ton dragon et affronte-moi au croc véritable. Tu n'es qu'un lâche, dissimulé derrière ta monture, tes soldats et cette maudite porte en fer. Sténixo, toujours aussi impulsif, tu n'es qu'un Oukruk simple, faible et insignifiant, t'associer avec ces Sindaruls, ces inférieurs. Je me bats pour la liberté des Oukruk et des Sindaruls, et pour mettre fin à tes exactions. Tu es le véritable traître, Bélixo. C'est toi qui as altéré l'essence même de notre peuple. Les stéréotypes sont faits pour être brisés, Sténixo. Quant à mes actes, ils sont nécessaires pour le bien du peuple Oukruk. Tu ne peux pas comprendre. Tu es trop faible. Je suis faible. Regarde autour de toi, Bélixo. Tes soldats fuient. Ton lieutenant est tombé. C'est toi qui es faible. Descends de ton dragon et affronte-moi. Très bien, si c'est ce que tu veux. Mais sache que tu vas mourir, Sténixo. Et ta mort sera la preuve de ta faiblesse. Vous autres, Oukruk, vous êtes tellement pathétiques. Regardez-vous, vous vous êtes liés d'amitié avec ces Sindaruls. Vous n'êtes rien d'autre que des vermines. Bélixo, descends de ce dragon et affronte-moi en face. Je ne le répéterai pas. Vous êtes tous des imbéciles. Vous n'avez aucune idée de qui je suis, ni de ce que je suis capable de faire. Regardez ce qui va arriver à votre ami Sindarul. Dragon blanc aux yeux bleus, lance ton attaque dévastatrice sur l'ami Sindarul de Sténixo. Non, ne touche pas au Sindarul, misérable monstre. Bélixo, ton règne se termine ici. Tu vas payer pour toutes les vies que tu as prises et toutes les souffrances que tu as causées. Demande à ton dragon de ne pas attaquer. Mon frère, j'ai passé ma vie à haïr les Oukruk. J'ai vu leur violence, leur cruauté, et j'ai juré de les combattre jusqu'à ma mort. Mais je me suis trompé. J'ai vu ta force, ta détermination, tes valeurs, et j'ai compris que les Oukruk étaient exactement comme les Sindaruls. J'ai compris qu'il y avait de la place pour l'amitié entre les Sindaruls et les Oukruk, et aujourd'hui, je meurs heureux, car j'ai compris cela grâce à toi, mon frère. Lexio se tenait debout face à l'énorme dragon blanc qui s'apprêtait à cracher un éclair de lumière blanche sur lui. Il savait que c'était la fin, mais il ne pouvait s'empêcher de penser à toutes les aventures qu'il avait vécues avec Sténixo, à l'amitié qui les unissait malgré les différences entre les Oukruk et les Sindaruls. Il ferma les yeux, se préparant à recevoir l'attaque. Sténixo se retrouvait face à l'horreur de la mort de son ami. Il se sentait envahi par une colère incontrôlable. La rage l'aveugla et il ne pensait qu'à une chose, venger Lexio. Sténixo, tu vas payer pour ce que tu as fait. Tu vas payer pour la mort de Lexio. Tu vas payer pour toutes les vies que tu as prises. Je jure devant le dieu Nerk que je vais te vaincre, que je vais mettre fin à ton règne. Aujourd'hui, c'est la fin de Bélixo. Les Oukruk de Sténixo et les Sindaruls se mirent à crier avec lui, galvanisés par la rage de leur chef. Ils se préparèrent pour l'affrontement final contre Bélixo et son armée. Tu n'as que ce que tu mérites, Sténixo. Tu as trahi ton peuple en te liguant avec ces Sindaruls. Tu as choisi de suivre un chemin de faiblesse et de lâcheté. Tu as vu ce qu'il est advenu de ton ami Lexio brûlé vif par la puissance de mon dragon. Et maintenant, tu vas connaître la même fin. Mais tu auras le mérite d'être tué par mes propres mains. Bélixo invoqua une créature terrifiante, un balrog, appartenant à l'univers du Seigneur des Anneaux. C'était une créature immense, haute de plusieurs dizaines de mètres.
Il était recouvert d'une peau écailleuse, noire et brûlante, et des flammes dansantes sortaient de son corps. Ses yeux étaient des braises ardentes et sa respiration était un souffle de feu. Il brandissait une énorme épée enflammée. Il était vraiment effrayant à voir, même pour les guerriers les plus aguerris. Bélixo ordonna au Balrog d'affronter Obidalf, tandis que le dragon lui-même décollait dans les cieux, crachant des éclairs en direction de tous les ennemis, les tuant par centaines. Les guerriers de Stenixo et les Sindarull étaient dépassés par la puissance de ces créatures. Penses-tu vraiment que c'est fini? Crois-tu sincèrement que tu sortiras indemne de tout cela? Les humains te vaincront, Bélixo. Le regard de Bélixo se teinta de colère, mais Stenixo ne fléchit pas. Un rire puissant s'échappa de ses lèvres, puis, avec un ultime souffle, Stenixo s'effondra définitivement, son rire résonnant dans l'air, annonçant que la lutte ne faisait que commencer. De son côté, Obidalf luttait vaillamment contre le Balrog, une danse infernale entre l'eau invoquée par le Ganobi et les flammes destructrices de la créature démoniaque. Les torrents d'eau se confrontaient aux flammes du Balrog, créant une pluie de vapeur brûlante qui enveloppait le champ de bataille. Les éclats de magie et les rugissements du Balrog résonnaient dans l'air, chaque instant pointant le poids d'une bataille intense. Obidalf, même avec sa maîtrise des éléments, sentait la pression oppressante du Balrog. En un dernier effort désespéré, il invoqua des élémentaires de toute nature pour repousser la créature enflammée. Bondissant sur un nuage magique qu'il avait créé pour s'échapper, il puisa dans ses dernières réserves de pouvoir. Son épuisement était palpable, mais il avait réussi à s'échapper, laissant derrière lui un champ de bataille transformé par les éléments. Bélixo, triomphant après sa victoire sur Stenixo et Obidalf, tourna son attention vers les survivants, les derniers défenseurs qui se tenaient encore debout malgré les pertes massives. Les Sindarull, les Ukruk et les Lions des Neiges préparèrent leurs armes, anticipant le pire. Cependant, Bélixo ne les attaqua pas directement. Il leva son épée en un geste théâtral et rugit. « Je suis Bélixo, dieu suprême de l'univers. Qui oserait se dresser contre moi ?»
Avec une force dévastatrice, Bélixo abattit son épée runique au sol, déclenchant une pluie d'éclairs rouges qui s'abattirent sur les derniers combattants. L'instant suivant, le champ de bataille était jonché de corps fumants, laissant la victoire entre les mains de Bélixo. La bataille était terminée, et sa domination sur Ralave était maintenant incontestée. Une dernière larme coula silencieusement sur le corps encore fumant sans vie du lion Sirio, témoin de la tragédie qui venait de s'achever.